Jomo afika nazo tupena paketu eti mpaka nakumasankhidwa m'maudindo aku Africa ndithu. Etu maiko 10 kukhala pamodzi ndi kudzamusankhe kuti akhale vice president woyang'aniranso ndi kuti chani mameya atu ndithu a maiko onsewa kuti iya bwana mpaka namwafika nazo pamenepo akuti from the ghetto to the world, kuchoka ndithu mu ghetto komwe kuja kwa mtopwa uko ku Blantyre kukathiratu mpaka natu kutali uko ndithudi kumayang'aniranso madera amene sanayamba alingalirapo kuti iwowa angakafike kutino nkumalamulira maiko osiyanasiyana. Zikukhala motani kodi mukamba za Jomonso watani? Iyayi tofuna tikambe nkhani ya wathu uja Isaac Jomo Osman amene ndi president wa Malawi Local Government Association kumayang'ana maboma ang'onoang'ono ndithu kunoko ku Malawi association yawo imeneyo. Iwo watu ndi zonena kuti asankhidwa kutino akhale vice president wa United Cities and Local Governments of Africa Southern Africa Regional Caucus. Akunena kuti iwo awasankha kuti akhale vice president wachiwiri kwa president wa masite komanso tunde kuti no maboma ang'onoang'ono aku Africa makamaka chigawo chakumwera kwa Africa akuti tu caucus imeneyoyo ndithu. Ndikumanena kuti kodi zimenezi zimachitika kuti kunalitu ndekuti ku Zimbabwe mu mzinda uja wa Harare kumeneko kuti kunali zochitika meeting imene maiko okwana 10 akumwera kwa Africa kuno ndeti zikamba yena South Africa kwena kukhala mmene mu Zambia, Zimbabwe yomweyo, Mozambique, Tanzania ndekuti Malawi anatumizatu ndithu akuluakulu awo amene amayang'ana nkhani zokhudzana ndekuti ndi maboma ang'onoang'ono ngati makhansala yonso akuluakulu koma mene alili achina Jomo aja. Nde anatumidwa kumeneko kuti akachite mkumano kukakambirana kuti kodi maiko athu tikuyendetsa bwanji. Nde ali ndi kagulu kawo kameneko nkofunikira zonena kuti asankhepo ndekuti president komanso ndekuti vice president wake. President wasankhidwa from another country kuchoka dziko lina kudzabwera ndekuti vice president ndikuzasankhirapo ameneyu Isaac Jomo Osman yemwenso tikudziwa bwinobwino kuti ndi meya wa mzinda uja wa Blantyre komanso ndekuti president wa Maga. Chabwino kwapezeka zonena kuti wasankhidwa mkulu ameneyi, zomwe zikutanthauza apa ndi zonena kuti mkulu witu ndekuti akhala ali ndi mpando tsopano. Africa yonse ikuti kamba za chigawo chakumwera kwa Africa ndekuti kuli kaya ndi kummawa kaya ndi I think kuvuma kwa Africa, West Africa ili pamenepo mwayiona. Ndi iwowa zikutanthauza zonena kuti ukoko kwa West Africa kasankhanso ndekuti akuluakulu awo kumeneko kuno tasankha akuluakulu athu ku Southern Africa kumwera kwa Africa. West Africa kasankha akuluakulu awo kaya ndi ku North Africa iliwonso kaya situdziwa kaya ndi komano ku East Africa ilipo I think eti akasankhanso kummawa kwa Africa kasankha akuluakulu awo onse akuyeneranso akakhale pamodzi ndekuti ngati Africa tsopano continent yonse ndikukakhala ndekuti ndi mipando imene kuja akuluakulu ochoka mzigawo zimenezi kukayimira ndekuti chani nde kumenekoko adzikayimiranso Jomoyo adzikakhala nawonso kumpando wa ku Africa kwenikweniko kulikuluko akamati akuluakulu atatengani chigawo chakuti mutitumizira kuti chigawo chakumwera mutitumizira ndani adzikatumiza president uja ndi vice president wake Jomo mwayiona. Pamene nanga chigawo chaku West Africa mutitumizira ndani adzikatumizanso kumene kuja ndekuti president wawo ndi vice president wake. Kudzachoka ndekuti ku East Africa so chimodzimodzi kumawa kwa Africa mutitumizira ndani adzikatumizanso ndekuti president wawo ndekuti ndi vice president wawo. Jomo ali ndi mpando tsopano pa African level. From the ghetto to the world amwene. Ayi zili bwinotu pamenepa tidzikambapo zonena kuti tili ndi anthu ena amene akutiyimira pa international level magayi. Kumatiyimira pamwamba penipeni padzapa osati kumakhala ndekuti basi momuno m'Malawi muno basi kuzungulira momuno ntchito kuba ndalama za nifi basi ngongole basi chani kuba ndalama kuteriteri iyayi tamatchuka nkone zabwino ngati zimenezi. Tikamakamba za Jomo ndikuwuzani magayi izi zindesi zimakhala zoti zangochitika yayi.
muzidziwa zonena kuti pali mawu ena amati zisomo zamugwera, koma what you have to know, zomwe mukuyenera kudziwa zonena kuti grace builds on nature. Amakamba choncho akuti tu chisomocho ndi chonena kuti chioneke chimene chioneke pa chilengedwe ndithu, pa ntchito ndithu yoonekanso ndi manja ya chilengedwe. Mwaona, kungotanthauza kunena kuti Jomo itu tikamanena zonena kuti zisomo zikumugwera, mwafika nazo apa bwana, mwafika nazo apa zoona. Iyayi tizinena kunena kuti ntchito yomwe mukugwira ikupangitsani kuti mufike pamene papa. Jomo ujayi ndi magulu adzoti tikayikapo tizinena kuti lolanitu ntchito za manjawo zachitira umboni, izitu ni ntchito za manjake. The guy is always on the ground. Nthawi ina iliyonse ali pa ground watenga tsache lake akusesa zinyalala. Mamawa akatero akathamangitsana ndi mamene bus driver osokoneza mu blantyre, akatero ndi kuti wayendera kunzuzu kugwira ntchito yake ngati president wamaga. Akatero kuno tiyayi tikufuna pakhale ndi kuti ubale pakati pachani pa dziko, pakati pa ma MP ndi makhansala, anthu asamalimbane, palibe ndi kuti ndewu tonse tutumikira Malawi. Iyayi tikufuna ndi kuti zizioneka pa ground poti tiline masite. Zimenezi ndi zimene zikufunikira, tikufunikira zinthu zake zikhale ngati zimene zizi. Anthu akamagwira ntchito pa ground chonchi zabwinonso zimangowatsatira, fakati matira amagwirane ntchito ibwino fatu zabwinotu zimayitananso zabwino zinzaketu. Imeneyotu ndi formula yaketu. Ngati muchita zoyipa simungayitanenso zabwino, komano ngati muchita zabwino zizingoyitanabe zabwino. Ndetaonani munthu kusankhidwa ndetu ndi udzala amanenedwa mbuli mudzisamala kwambiri. Anamalomba ndikhopa zoti iyi ndi iwalasabe pena paketi, ayiwalasa pena pake. Akuti iyayi mungalole zoona mbuli, mukayikepo mbuli zoona pa mpando umenewo. Hata makhani serious simungayike mbuli iyayi. Akuti tu Jomo tasavotedwa kuti akhale ndani, akhale meya. Komatu ndefa nziru ndi kukachita zonena zoti impyetse mtima na malomba. Ukamvotera Jomo amwene kuwina ngati meya wa Blantyre. Zatera pomwepo ayi. Munthu uja kuti ndifunanso kuyimira nawo pa mpando wawo chani. Uko ujeni wachani akuti magagaya. Kuyang'anira ndi kuti Malawi yonse. Kudzawombanso pamene padza munthu ujanso kuwina. Izukhala bwanji kuti? Zatera pomwepo basi. Jomo moto mwina unali wa mapesi ukusizira kuti siumuso tikungodzidzimutsidwaso ku Zimbabwe magayi uziku halalero. Kana akafika koso motani ife tikungodabwa zono dzulo meeting Jomo kena kwasankhidwaso kumene kudzoka vice president. Now apapa sizingukwena ntho zonena kuti ndi chigawo chakumwera kwa Africa, koma zoti ntho zonena kuti wapezanso mpandonso ndi kuti pachani pa African level so penepopo. Africa yonse amwene ndi kuti continent yonse ndi kuti ali ni mpando kumeneko adzikakhala nawo kukapanga ziganizo zokhudzana ndi Africa yonse. From the ghetto to the world. Kuchoka tu mmodzi mwathu mwantopomwe basi tundende kukapezeka zonena kuti wakafika pamwamba penipeni mpaka na ku Africa yonse pa chimpando cha Africa. Kuchoka ndithudi ndekuti pa umasikini uja, pa umbuli uja umanenedwa uja mpaka nato kukafika kuntundako. Anthu amayang'ana ntchito zomwe ukuchita osati kuti iweyo uli ndi maphunziro otani, koma ukuchita ntchito zotani. Ungakhale udotolo iweyo ndi maphunziro udotolo ndithu pamwamba ulemekezeka, koma zochitika mbwerera zenizeni, koma apa tikuona no action. Keep it up Jomo, and iziziru ikhayende kuti example yabwino. Phunzironso kwa amene muli ndi maudindo osiyanasiyana. Mukachita bwino mmapita pamwamba, koma ngati simuchita bwino mmangolowerabe basi. So pitirizani Jomo komanso ena titengerepo maphunziro pamenepa ndithudi akuti.